Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı makyaj yapacağız. Yanımda kuzenim var. Kuzenimin gözü kapalı bana makyaj yapacak. Zaman kaybetmeden videoya başlıyoruz. Evet, biz hazırlandık. Şimdi başlıyoruz. Seç bir tane makyaj. Şu an hiçbir şey görmüyor. Açıyorsun. Bu ne ya? Aç, çek, uğraş işte. Heh. Rujdur. Şimdi nereye süreceksin onu bulacağım. Ay, yüzüm burası benim. Getir istersen. Ya, kapat. Sen Sürürsene. seç bir tane, evet. Kapattın mı? Ne krem bu? Krem değil. İzi nerede? Burada. Ha. Ben sürerim, bırak. Nasıl Ben kapanıyor? kapatayım. Seç. Birleşim kokuyor şu makyaj be. Bu. Fırça. Açayım. Fırça açılmaz o. Süreyim. Hiçbir şey yok gözümde, ne süreceğim? Onu koy buraya, seç bir tane daha. Burada Ya fırça. şu kremi kaldır be. Krem değil o. Heh. Ay. Dur, ben onu açayım, o biraz şey. Heh. Şöyle. Ver. Tut şunu. Tut. Heh, çek. Heh. Şimdi nereye süreceksin onu? Ver ben süreyim. Ama kötü yapma. Ha. Allah senin belan. Yeter. Ver. Çok merak ettim nasıl oldu. Tamam, seç bir tane. Hı. Of, bu ne ya? Gözü Seç bir şey olmaz. Oo, tamam, çek. Nasıl çekiliyor? Aç. Burada. Uğraş. Çek. Altından da açıyorsun Al. rujdur. Allah kahretsin. Ver. Al. Ver. Aha. Düzgün sür ama. Düzgün bir makyaj yapınca kazanacaksın. Söyleyeyim onu. Nerede ağzın? Burada. Rujdur kesin bazı. Tamam. Al. Kapağı ver. Elimle şimdi bu koptu. Seç bir tane. Hadi, kutu burada. Burada. Biraz güzel yap ya. Aç onu. Heh. Aa, bak onun şey. Onun ucu kırılmış. Boş ver. Sen tekrar seç. Tamam, o fırça. Sür yüzüme. Ne yapayım? Hı, evet, orası yüzü. Ver. Seç. Kaç tane yapacağız? Daha var. Ne var? Ver onu açayım, o biraz zor. Hı. Al, bu fırçayla yap. Neyse, dur şunu. Al, yok, bu da değil. Al, bunu sür. Ay dur, bu da değil. Evet, bununla. Hı. Şimdi bunu bir yerime süreceksin ama neresi? Evet. Gözüm, dikkat et, orada gözüm var. Evet arkadaşlar, çok güzel bir makyaj oldu. Evet, hadi. Açayım mı? Hayır, dur. Devam et. Ya ne zaman açacağım böyle? Ver açayım. Al. Tut. Sür bir yerime. Rujdur. Dur. Elini bırak, elini. Allah senin beni. Ver. Seç bir tane daha. Ya son mu bu? Hadi son olsun, evet. Evet. Bence de son olsun. Bu ne ya? Açayım mı? Öyle değil. Al. Sür. Neresi? Ya. Açayım mı? Aç. Nasıl? Güzel olmuş değil mi? Cadı makyajı yaptı. Şu sıra bende.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğlendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.